Cachar pen lo. Alangli pamo lun kelun ase jumepik lapen laso lun kelun a singer vek lo ma nangli. Mate. Oh, mane isi nat dia se he. Neli tin kok lo. Oh, konat pen ha? Nangli konat pen lo? Dongka pen ma lo di. Oh, ase jumepik ah, dei. Ako next. Kaprek kaprek pu alangli dolo lun ketok abang ke. Kelun abang nangli lo, kelun lun do nangpo dei. Yo. Oh. Ilitum along ke lun ketok abang ta dolo, lapu alangli ke arloso ahin pen singer manpo, lapen production ta dolo, Arni Keme Production along ka-upload lapen lapu alangli mate hedi channel do, Nok Chamlangso pu alangli along ra. Penang an subscriber dolo alangli along hedi. Yo. Lasi lapu-an le choklem me dam me. All the best, eh. Thank you, thank you. All the best.